Şimdi bak senin derdin horlama olabilir. Ama Var. benim derdim ne? Uyku apnesi. Bak uyku apnesi. Senin böyle yorgun gözükmen, sabahları yorgun kalkman, gün içi uyku hali, akşamları televizyon seyrederken uykuya erken dalman, kendini yorgun, halsiz hissetmen, otobanda araba kullanırken içinin geçiyor gibi olması, bunların hepsinin nedeni geceleri sağlıklı nefes alamamandan dolayı kandaki oksijen değerlerinin düşük olması, satürasyonun düşmesi. Böyle olunca ne oluyor? Kalple ilgili sıkıntılar, nabzın yükseliyor, nabzın düşüyor, tansiyonun yükseliyor, tansiyonun düşüyor, huzursuz bacak sendromu oluyor, uykunu alamadığın uyanıyorsun. Bravo. Bunun hepsi birbiriyle bağlantılı. Bravo hocam. Bu durum burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcikler, dil kökü hepsiyle alakalı. Morfolojik yapımla alakalı. Gel böyle Ceren, şöyle yan dur baba. Şöyle. Bak şimdi, alt çene biraz geride, hyoid mesafesi kısa. Ve ben hastamıza diyorum ki, hastamıza ne diyorum? Ameliyat demiyorum. Bak ameliyat demiyorum baba. Mutlaka ve mutlaka sizin gibi hastalarda altın standart ne? Uyku testi. Alaçatı'da yaşıyorsun, rahatsın. Lütfen İzmir'de, istediğin bir merkezde, çünkü uyku laboratuvarları standart, bir hastanede uyku testini yaptırıyorsun. Burada bizim amacımız sizin gece boyu yaşadığınız sıkıntıları ortaya çıkartmak. Muhtemelen ağır uyku apnesi sendromu çıkacak sizde ve ağır uyku apnesi sendromunda tedavi seçeneklerini değerlendirirken ameliyat dışı tedaviler daha ön planda. Yani gerçekten bu çok önemli. Daha çünkü yaşınız da genç. Bu yaştan sonra koroner kalp hastalıkları riskini artıran bir faktör, prostat riskini artıran bir faktör, göz tansiyonunu artıran bir faktör. Hep bunlar birbiriyle bağlantılı. Neymiş? Uyku testi. Evet. Unutma. Vallahi Alaçatı'da her sabah çalarım kapını.